Hi, Blwyddyn 4. Dyma'r cyflwyniad ar gyfer tasg 1, wythnos 1. Mathemateg. Rydyn ni yn mynd i fod yn dysgu sut i wneud algebra. Nawr, mae algebra yn rhywbeth diddorol iawn. Rydych chi'n gallu creu symiau gan defnyddio symbolau yn lle rifau. Mae'r symiau yn gallu bod yn adio, tynnu, lluosi neu rannu. Enghraifft, a adio b yn gwneud 5. A swydd chi fydd i ffeindio mas beth yw werth a b. Nawr heddiw, dydyn ni ddim yn mynd i ddefnyddio as a bys, rydyn ni'n mynd i defnyddio symbolau llawer fwy diddorol. Dyma ni te, rydyn ni'n mynd i edrych ar algebra. Ond yn gyntaf, cyn hwnna, mae angen i wneud bach o mat pen. Mae angen i twymo lan ein ymenydd cyn bod ni'n ddechrau. Mae angen mynd i ôl papur a fen. Felly seibiwch y fideo, ewch i ôl nhw a dewch nôl a gwasgwch play pan rydych chi yn barod. Rydych chi angen haneri y mwyaf rifau chi'n gallu mewn 1 munud. Enghraifft, hanner 10 yw 5. Hanner 6 yw 3. Hanner 32, hanner 30 yw 15, hanner 2 yw 1, 15 adio 1 yw 16. So hanner 32 yw 16. Okay? Ydyn ni'n barod? 1 munud, ewch. A stop. Faint ydych chi wedi llwyddo i wneud mewn 1 munud. Os ydych chi eisiau mwy o amser i gwneud mwy, jyst seibiwch y fideo a gwasgu play pan rydych chi'n barod i symud ymlaen. Felly, ein tasg heddiw. Gwenynen, adio gwenynen yn gwneud 8. Mae angen i ffeindio mas beth yw werth gwenynen. Rydyn ni'n gwybod bod gwenyn mae 2 rif yn gwneud 8. Felly mae'n gallu bod beth sy'n gwneud 8. 5 adio 3. 6 adio 2. Ond mae angen i'r gwenynen fod, mae angen i 2 yn nhw, felly mae angen fod yn yr un rif. Felly 2 rif yr un peth sy'n creu 8. So sawl gwaith ydy 8 yn mynd mewn i 2. So os ni'n rannu fe, 8 rhannu 2, sef yr un peth a haneri. So beth yw hanner 8? Yw 4. Felly rydyn ni'n gwybod bod 4 adio 4 yn gwneud 8. Nawr, rydyn ni eisiau ffeindio mas beth yw precopyn. Felly ni'n gwybod yn barod bod y gwenynen yn 4. 4 adio rhywbeth yn gwneud 6. Os chi ddim cweit yn siŵr, troi y swm rownd. 6 tynnu 4 yn gwneud beth sawl sydd ar ôl. So 6 tynnu 4 yw 6, 5, 4, 3, 2. Felly mae'r precopyn yn 2. Dyma ni wedi gorffen ein tasg. Y swm nesaf. Mae'r grygyn adio buwchgoch gota yn gwneud 10. Wel, dydyn ni ddim yn gwybod o'r swm yna beth gall pob rif fod, achos mae'n gallu bod yn 7 a 3, mae'n gallu bod yn 8 a 2, 1 a 9. Dydyn ni ddim yn gwybod, mae angen mwy mwyn ffeindio mas. Felly, llinell nesaf, morgrygyn adio morgrygyn yn gwneud 12. Fel wnaethon ni gyda'r gwenynen, rydyn ni'n gallu haneri, neu rhannu'r 12 mewn i 2 rhif. So 12 rhannu mewn i 2, neu haneri, hanner 12 yw 6.
So rydyn ni'n gwybod nawr bod werth y morgrugyn, pob morgrugyn, yn 6. So 6 adio rhywbeth yn gwneud 10. Troi y rownd os mae'n helpu. 10 tynnu 6 yn gwneud... So 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. So werth y buwch gogota yw 4. A swm nesaf. Right, tro yma, dydyn ni ddim eisiau gwybod beth yw ceiliog y rhedyn. Maen nhw dim ond eisiau gwybod beth yw werth y chwilen. Ond, i ffeindio mas werth y chwilen, mae angen gwybod beth yw werth ceiliog y rhedyn. Felly, gan i ddechrau gyda'r sum cyntaf. Mae 2 ceiliog y rhedyn, sef grasshopper, yn adio i fyny i gwneud 6. So 6 rannu mewn i 2, hanner 6 yw 3. So rydyn ni'n gwybod nawr bod pob ceiliog y rhedyn yn 3. Os mae'n helpu i ysgrifennu y rhif ar y llun, gwnewch e. So 3 adio 3 yn gwneud 6. Mae rhywbeth adio 3 yn gwneud 10. Troi y rown os mae'n helpu. 10 tynnu 3 yn gwneud beth? So 10, 9, 8, 7. So werth y chwilen yw 7. Nawr, mae hwn yn edrych llawer fwy gymleth. Ond, peidiwch bod yn ofnus, torri fe lawr mewn i camau bach. Yn gyntaf, meddyliwch beth ydyn nhw eisiau gwybod. Maen nhw eisiau gwybod beth yw'r gwynynnen. So, dyma'r gwynynnen. O'r swm yna, does dim ffordd ni o bod beth yw werth y gwynynnen. Mae'r rhifau yma yn gallu bod yn unrhyw beth. Mae hwn yn gallu bod yn 1, mae hwn yn gallu bod yn 2, a mae hwn yn gallu bod yn 9. Dydyn ni ddim yn gwybod. So gan i edrych ar y llinell nesaf. Morgrugyn adio ceiliog y rhedyn yn gwneud 8. Eto, does dim ffordd ni o bod os oedd yn 6 a 2, 1 a 7, 5 a 3, does dim ffordd ni o bod. So gan i edrych ar y rhif ar y llinell nesaf, a dyn ni'n gallu weithio mas hwn. Felly morgrugyn adio morgrugyn yn gwneud 4. Ydyn. Achos rydyn ni'n gwybod pan mae 2 rhif yr un peth, rydyn ni'n gallu haneru yr ateb i ffeindio math beth ydyn nhw. Felly hanner 4 yw 2. Felly mae werth pob morgrugyn nawr yn 2. Eto, ysgrifennwch y rhifau lawr ar y lluniau yn eich gwaith os mae'n helpu. So gan i mynd i'r llinell top nawr, gwenynnen adio 2 yn gwneud adio rhywbeth yn gwneud 12. Ni dal ddim yn gallu weithio mas beth yw gwenynnen, achos mae angen i wybod beth yw ceiliog y rhedyn. Felly gan i edrych ar y llinell yma. Felly 2 adio rhywbeth yn gwneud 8. Eto, troi y rownd os mae'n helpu. 8 tynnu 2 yn gwneud beth? So 8, 7, 6. So werth ceiliog y rhedyn yw 6. Nawr, pan ni'n edrych ar ein swm ar y top, ni'n gallu gweld bod rhywbeth, y gwenynnen, adio 2, adio 6 yn gwneud 12. Os ti'n adio lan y rhifau rydyn ni'n gwybod, 6 adio 2 yw 8, a mae angen gwybod nawr faint yn fwy sydd angen i mynd o 8 i 12. So 8, 9, 10, 11, 12. So mae 4 i fynd, felly werth y gwenynnen yw 4. A dyma fe. Mae gen ti tasg yn eich pecyn neu ar-lein. Mae angen i chi roi'r atebion yn y bocsys. Ysgrifennwch y rhifau ar y lluniau os mae'n helpu.